La energía de la naturaleza es una fuerza divina que da vida y salud, rejuvenece el cuerpo y le da la oportunidad de vivir. Una planta crece peor en casa que al sol en el exterior, porque allí hay prana, pero en casa no hay prana. Asimismo, las personas que trabajan en la naturaleza son más fuertes, enérgicos, tienen fuerza, porque se alimentan de la naturaleza. Tengo vecinos, una abuela y un abuelo, ambos tienen 80 años y trabajan en el huerto todo el día. Les pregunto, ¿cómo habéis llegado a vivir hasta los 80 años? Ellos responden, ¿cómo hemos llegado a vivir? Intenta trabajar en el huerto y vivirás lo mismo. Están en el huerto todo el tiempo. El huerto, la tierra les da fuerza. Comen los productos que cultivan. Tierra, agua, sol, todo esto da vida.